Di ka kena present your mind. Ha? A giyanan a giyangkaya kapag-Islam na kasondaro. Na so sondaro na always present your mind. Ha? Kagiya madakl a pzonod sa sii a lagid na tig iyan on, tabi-tabi a makasabot. Aya maana niyan na lagid on pzonod sa di na bo pakapaid na giyanan na baytu shaytan. Bal na ko katig o shaytan sa walay akn sii ko liyawaw a tig iyan a aya walay ka na so hammam, so manga CR, manga toilet. Na giyoto i sabap a kailangan a mangomaan tano a giyangkoto a lindongan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A maoga, antonaa i lindongan iyan, igira a sold sa CR, na ipagona so diwang, na tontol na giyangkoto a lindongan ko shaytan. Ha? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ha? Aya maana na miyakalosod ka sa CR. Na lindongan oto sii ko shaytan. Anda i kabatiya ka ron na minikaya sa giyangkoto a shaytan, sa giyangkoto a CR. Na amay ka da ko oto mabatiya, na pd, miyapd ka ron so shaytan. O. Ha? Anda pman i kapakapasad ka. Aya maana niyan na miyakapag-istinja ka, miyakapamoto ka. Na aya pman i pagonaan ka na giyangkoto a kapliyo ka, na giyangkoto a kawanan ka, na batiyaan ka giyangkoto a ghufranak. Aya maana niyan na maapiya ko ka ya Allah. O. Na miyakowa ka giyangkoto a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Ikadowa, na pitharo o shaytan a tig iyan a qal, "Faj'al li majlisan." Qala, "Al-aswaq wa majma'ut tariq." Aya maana niyan, hay ya Allah, na baan ako ngka sa ontod akn. Na tig o Allahu Ta'ala, aya dn a ontod akn na so manga padiyan. Ha? Na go so pkhatimotimoon so taw sa giyangkanan a manga lalan. Aya maana niyan na langon a lalan na pkhatimotimoon sa taw. Na giyanan i, aya maana niyan na ontod o shaytan. Na katawan iyo giyangkaya padiyan na adn a amal san a di tano, aya maana niyan na kaikhtiyaran, ago di tano katawan. Maito i mataw ron. Antonaa giyangkanan a amal a igira sii sa padiyan na o matontol ka, na tanto a mala a giyangkoto a khakowa a balas. Antonaa oto a, aya maana niyan na sunnah a ptontol igira sii ka sa padiyan. Na katii, tatagonin iyo a miyakalalay i balas. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ha, oto. Tontol tano. Ha. Igira sii ka sa padiyan. Aya di katontolan ka saya na aya maana niyan na miyada giyangkoto, aya maana niyan na katatago ko fitnah. So padiyan na katatago sa fitnah. Tontol tano bo pman. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ha? O mabatiya ka oto na pat a imbgay rka o Allahu Ta'ala a kalbihan. Na miyakadakdakl a kitano a tig iyan a asar a di ako di makasambayang. Ino kailangan ako ta ka-preachers. Ka kagiya giyangkaya, aya maana niyan na kapamakin'g sa wasiyat na di aya khasaligan, di khasaligan manga pagari ko. So kapamakin'g sa wasiyat, kapamakin'g sa bayan. Osar ka loks a ginawa ka na di ka di makasowa. Ka di ron ka kabasa na so kabatiya sa Qur'an na di ka bo kabatiya sa kaya kapamakin'g sa bayan, kapamakin'g sa wasiyat o manga ulama. Odi ka golalan. O, na giyangkaya ptontol na rkano. Na katii so pat a kalbihan a giyangkaya ptontol ko padiyan. Piyakisorat o Allahu Ta'ala a bagian ka so alf, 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 alf. Aya maana o manga ulama sii sa giyangkaya salafus salih na milyon-milyon. Aya maana niyan na anda i katontolan a tig iyan sa giyangkoto ka, tiyontol akn, na pkisorat o Allah a bgan ka so milyon-milyon a mapiya. Anda i katotolan ka? Ikadowa tig iyan na imbgay rka o Allahu Ta'ala, tontol na ko karoma. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Tontol niyan sa padiyan. Lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadikal khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikadowa a imbgay rka o Allahu Ta'ala na piyakilalas iyan so dosa ngka a aya maana niyan na anda i katontolan ka san sii sa padiyan na piyakiponas o Allahu Ta'ala so dosa ngka a milyon-milyon, ha? Da pn, aya maana niyan na kowan, matao. Na pinakaimportante. Ikatlo a kalbiyan a giyangkoto a tontoln sa padiyan igira a dodokaon a giyangkoto a tontoln a kapagkaroma, ka ogaid o da na. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun la yamut, biyadikal khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aya ikatlo a kalbiyan iyan na iniporo o Allah so pangkatan ka sa milyon-milyon. Allahu Akbar. Agiya ino man aya mala i balas ka igira sii ta sa padiyan na di na pphikir ta. Agiya di ta pili ta madakl na di na pphikir ta o Allahu Ta'ala. Minitambl ta giyangkoto a shaytan. Ha? Ikapat a matontol ka a giyangkoto a tontoln. Aya maana niyan na tig iyan a go piyakimbalay niyan so palasyo ka sii ko sorga. Allahu Akbar. Anda i katontolan ka roo na piyakimbalay ko o Allah so walay ka sii ko sorga. Ino tano di pn a mari? Opama na adi tano ron a ginawa tano. Agiya, oman mapita na mamadiya tano. Na morais na adi tano ron a ginawa tano. Ino tano man di pkabatiya sii sa giyangkoto a kowan. Adi, kowan, di tano pmolaola, di tano ron pagadi na ginawa tano. Ha? Kailangan oto a pinakaimportante kaya, pinakaimportante kaya maana niyan na lindongan. Ha? Ikapat a kalbiyan iyan na go pkipmbalay ka o Allah sa palasyo ka sii ko sorga, matontol ka a giyangkoto a tontoln on sii sa padiyan. Ikalima, na tiyagoan ka niyan sa rnding ago so shaytan. Aya maana niyan na miyakalindong ka ko shaytan. Isa ko makasisiga sa padiyan. Lima a giyangkoto a kalbiyan a giyangkoto a kantontoln ka sii sa giyangkoto a la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ha? Na, inorais tano ini. Pira tano? 37 na ako. Ha? Ika kowan, pat a piyangni o shaytan na tig iyan, "Faj'al li ta'aman," qala, "Ma lam yadhkur ismallah alayh." Tig iyan a mbali ako ngka sa pangnngkn. Mbali ako ngka sa pangnngkn. A tig o shaytan ko Allah. Tig iyan a, "Kullu amalin lam yadhkur ismallahi min amali shaytan." So langolangowan a galbk a di ron katontot so ingaran o Allah Ta'ala na amal a shaytan. Igira ipndao tano ko manga wata tano, igira pndao tano na a giyangkoto a bismillah, ha? A giyoto i, aya maana niyan na magoga. A giyangkoto a Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar. Ha? Na ipmanggo tano ko manga pamilya tano. A giyangkoto a golagola so pamilya niyan. Na skaniyan i, aya maana niyan na dato o pamilya, skaniyan i piyatas tanggongan o kapndawa ko manga wata. Ha? Ikalima na tig iyan a qala, "Faj'alni mu'adhdhinan," qala al-Muzamil. Tig iyan a, "Ya Allah, na mbali ako ngka sa ida-ida, ida-ida." Na tig o Allah, tig iyan a, aya dn a tig iyan a manga kowan, maana so langon o di mamagidida. Aya maana niyan na langon a mapasang i kasingal na pd iyan so shaytan. Allahu Akbar. Ha? Na giyoto i sabap a pag-iwasan. Ikanem na tig iyan a, qal, faj'al li Qur'anan, qala ash-shu'ara, ash-shu'ara. Ha? Ya Allah, na mbaloy ako ngka sa Qur'an akn. Na tig o Allahu Ta'ala, aya dn a Qur'an ka na so manga bayo, langon-langon a di bayo. Na imanto na bayo, so kaya pagla. Bayo, bayo. Na giyoto i sabap a adn a pkapiya sa giyangkanan a aya maana niyan na bayo. Na wallahu a'lam. Miyatimo kan, ba niyo pkapiya, ana bayo. Aya maana niyan na Qur'an anan o shaytan. Na aya ikapito, na tig iyan a, faj'al li kitaban, qala al-wasf. Mbaloy ako ngka sa kitab akn. Na tig iyan a aya dn a kitab ka na so manga tato. Aya maana anan a langon a di tato. Na giyanan i kitab o shaytan. A midadaptar on mambo anan a manga tato. Ha? Allahu Akbar. Anda miyaoma giyangkaya oras tano. Ada, ada, ada. Ikawalo na tig iyan a qala faj'al li hadithan, qala al-qit. Ya Allah, na mbaloy ako ngka sa, aya maana niyan na hadith akn, hadith akn. Na tig o Allah, tig iyan a aya dn a hadith ka na so langon o kapabokeg. Ha? Langon-langon a kapabokeg na aya ka. Na giyoto i sabap a apiya so kapanonggolan na pnangilaan tano, ba tano ron di makapanggolan sa pnonggolan a kapabokeg. Maana da a kabokeg iyan. Aya maana niyan na kowan, peligro anan. Giyoto i sabap a giyangkaya manga piyamili o shaytan sii ko Allahu Ta'ala, na pananggilaan tano. Ikasiyaw na tig iyan a, faj'al li rasulan, qala al-hanna. Tig iyan a, ya Allah, na mbaloy ako ngka sa rasul akn, o na sogo rakn. Na tig iyan a, aya dn a tig iyan a sogo akn rka na so manga palilimar. Ha? Gowani ko da pn mangala so Islam sii sa kowan, taman pn imanto na adn a palilimar sii sa nanay tano, sii sa Maguindanao, sii sa Lanao del Sur, sii sa Jolo. Madakl pn a palilimar on imanto. So manga on na tig iyan a pipipidn, na tig iyan a anda dn iyan a, ha? Na migirigira na tig iyan a saya iyan a. Aya tig iyan a bakala iyan na kowan, maito, ha? Na giyoto na siyaragan iyan o sa. Allahu Akbar. Giyoto i sabap a, aya maana niyan na sarakoto akal. Lagid oto a ini, na oto, aya maana niyan na. Aya ika-10 a giya di siya tano kowan. Na tig iyan a, faj'al li masa'i, qala an-nisa. Tig iyan a, mbaloy ako ngka sa banwit akn, ngka banwit akn. Na tig o shaytan a, aya dn a banwit ka na so manga bai. Aya maana niyan na so manga wata tano a manga bai na di tano pakaliyo na ba da salimot iran, di pgs tano iran a pakasalimot. Kagiya atas tano tano a manga ama, so manga pamilya tano. Mitoro tano kiran so pamapiyaan iran sa doniya, na go pamapiyaan tano, pas tano i atas tano, ganon, bala-bala sa kano Allah Ta'ala, bala-bala. Assalamu alaikum warahmatullahi.